C'est bon. Kwezi wakomori kaonga mnagali yao makatindano wayo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kasana sani na dakika mingomiraru na ndaru hunupari gatsa usamaha ho wakatika o ndo waenjeza wakatika o kubalia na rijibu bandu ya makalma ikao yatekelewa harma ya rezo sociaux mabandu za matangazo ritawa usiku leo ya biro ya he association Ortega Live George Gumbavi bingi kajana uzoevu wa ujaridu hamba hizo banu maana hizo zojibi ya bandu ya wandu ama Ortega Live si hamba namna zihaza tuziendeleao kabla yukaya arihandise makalma ya hatu dorenga umhonatanga lonu mandari juliziwa kaya mzima mingolime asapanga warumishinsi ya hatu hedena uribadingo ripemo natanga jina la Ortega Live Said Ali Kemal jailim Mwenyezi Mungu yamtembe bwana biidhnillah alkarim wanama wanzanonga Komoro gani wenshi mliparao mbihao message za soutien za uaminifu jawikaunga wenji bekaungwa hanisao furahana raha ba mzima mkomoro mwanadamu Komoro hatuankudi beka ukazalingana naye hau chama bekaunga lifanya uhazi landali Saidi wa Komoro litwankudi leo ikawajibu rijerijibu baadhi ya makalma bikao kana ukamenji habekao kijaka nabidi wenji wabao utijibu wenji wabao ujibu nono ibiro lijibu donc titaou anikeba dima na biro ya Ortega Live wajibu makalma ikao wakaziwa parce que kale dina la hangu li pepe ya Ortega Live humanitaire Ortega Live media yusawa na Facebook wala Facebook la dina la mandamo donc le dina linjia nkude la hangu kabla ukaya de chama wilo donc kanomre gani wakati ngaroni sausi kitifuenda mno hena mnawekao izongo za jiri na umonisa ukaya sisi zor kufanya pia si kama urahafu na singa si tayar wa unisa urahafu zazirfanyao nirudi ni regrete mbaya yaweka obandi ya wandu hana uaminifu ukayatajusha mrarongowe yabeka hamaula Mungu hasarongo zila kweli zingo zila zijiri au zila kweli hajibima pesa 45000 euros subhanallah hatema pesa wayo yanjia pia hamehazianu pia kajatimizi 45000 euros hatema pesa yarumishia pia renga madomo yafanya wazi katsuju yarumishia hindini shaleo wa detourne wa 45000 euros. Bon, amjuu kaya kafanya video kajabe namna hiyo. Hamba ni mapesa pia njia. Sha Zimbawa wabauza matangazo wanzi haya namna hiyo. Ka 45000 euros, Ortega détourne 45000 euros parce que ngabajoka j'aime, ngabajoka ya partage, ngabajoka ya commentaire. Ah c'est vrai, il est omidzioka. Donc wanzi haya namna hiyo. Il a ndio ambao malhonnêteté intellectuelle. Wandu wao zimedia hizo zaka partage. Ils n'ont jamais eu le courage de partager les travaux en cours, les bulldozers, ils n'ont jamais eu le courage de partager les vidéos, de partager les travaux qu'on fait en juin, à Moéli. Mais ils ont eu le culot et le professionnalisme. Il y a 45 000 euros, une telle personne, un jeune homme comme moi, Bani Hao Manashawao a détourné 45 000 euros. Quelle malhonnêteté intellectuelle! Amjonika Omrongo e manama raisi wa Ortega Live manama Jawad rijeri deleno wasa ya wajibu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Ngajoja ana kwa ana mada hamada kwes. Tafadhali rais wa Ortega Live.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wa Komori watukufu ikao rirende hando waruma wa hanyu ngarumishi hao harima ye association Ortega Live Humanitaire. Sijo sijomba Mwenyezi Mungu nisani hata mwema kalima yangu yanu ni vumbwenungu wikao ngazihusuo ye association shatinongo wikao ngazihusuo mundu bai niwonese ukaya ye association inu ipangiha haunyanya ili namna ya pangiha rikaya harima media rija wakati wandisa activite humanitaire rifiki wasi swandura karme media watina mndu wasa tena ya ukange lazimu zenongo zinu rizi officialize wakaye ye Ortega Live Humanitaire sharti jerenge media ridui melange na nongoyo na activite humanitaire. Wakati huo rikaujimunda harima ye media da mimi denaka technicien Ortega debulu dhamana jimla Badru miongoni mema journaliste wa he media yaweka haku sisira kahomoni haku officialize ye ila association rirengeze dhamana za hayo hata mahamili wa Komori ikawa wajua interesani activite hatu inu wajua huja waje wasaidie waoneseze fikra za hao wakaye harima ze nongo hizo. Donc sisi hobu association riwakili wandu shakarija voti wandu karija fanya election wakaya yodi ensemble ya kuconstituer association yabo kabajeka election wakakarija kana tango jinji homandoni shaya riwakili kidhamana na kinyanya ya ukaya Jawadi wade utende uke presida Badru wade urengo uke secretary Madam Ortega ikawe mongoni mwandu wa kufanya jitahidi harima ye media kabla rejeka association hata barajara kadise za uzini za ndondoni wade ukayo trésorier Ortega uka vice president ikawa harima ye list radio prefecture ikaitina mndu watano harima le tengwe rakaulibia declare statut ya hatu rikaye association kaitina mndu watano rirume message sociali ndahula Ortega ye Ortega ngu existe harima ye list ya he mamambro wa he bureau hamade hili mimi ni existe o na wasaya yawe engeri kari recevoti ili hadisa ujibu mbavye maswali mwanya siyaonesa uka Ortega eti mamambro de bureau engeri kari recevoti hajokaye mamambro de bureau parce que engu figure harima ye list ya hatu raibia ho prefecture ngejwame engeri chokari mnome bai hajokai mamambro ngejwame wera mnome rardira ramtiar mweliste rakahiver ra declare yode jawabu ya swala hiyo kai yeti mamambro mbiro no e mamambro de bureau ikawonge na pouvoir bwekaunga mjoyonesa hiyo rendao harima yesuala hiyo wajau borajara kubalana rabu ya association mimi wami da mnafanya ze declaration zonti pia hata numero sire hata zenongo zonti pia za association hata mpaka dabasa na sarma page jaune hizo tipia dasira rakofanya zi demarche hizo batina msaidizi mtiti abuntu dhara zikawa afanya hazi harima ze record shahari mwaye administration hiyo kabati hata msaada mtiti kao mwanyasi haionesa nakuza jitahidi zangu ngarishukuru yao ngarujuzanga rifanya zi demarche pia zi hisa rende association yabo yenuktu ya manu ngio clear ya ukaya karjakana mamambro kuume aume ngomiraro wakaurivoti shari wafikiana rinome wandu haula mwelwano watu leo ija ngio ya ukaya ngabo walio na watio abosikandandra pele mwanyasi mtukufu Badru ya elewe ukaya katujua ye listi ya ho wandu wekao ma dirigeant legal wa hii association yode nukta ya mwana ye nukta ya bili sikanzani wonese ukaya harma womba wahe ye statut ya hatu no mfanywa hazila sina Badru weti investi hamadu wandu ajina mimi wajau miti investi haku harma association hama Ortega na mruja Ahmed Jai na mruja Swabahu mimi de rais shanga mjoka Swabahu ngena jukumu inji na hazizi jiwe kao hazendesa harma association yinu rana miabole wote na ujua nje ni minimize hawakati wekao ntutanganya fikira nzima ndami naye shobanda kujerwa swila harma swala yinu dokaya rirende ya ukaya ye association habo kaikabjezelani hene media sikari na point mbili za ukomunike sikari na grupu ya uhadisi ya he association rijeri kena grupu ya uhadisi ya he ye media shay ekipu yo nzima yo
yotofanya hazi wazima ye group yatu nzima ye page Facebook nzima ye sheni zonti pia zonzima wakati weka mwanyasi haja kaurangaria harimo media karja fanya declaration haja kauroha harimo media kajari informe haroha watu karja fanya declaration riwonesi ya ukaya Badru hatolo harimo za dhamana au hajitoa shizo zibiria ya vorizanzi une semaine après mwanyasi alisori declarer mwanzo riwanane ili rifanye mahadisi harimo za ngoza usu association simwambia ukana ngowe na haki ngaruju wonana yabanga tsahawa taratibu ya wonana mwanano wa madu ujaka ujamkinishia ikawe halatu wakati huo ikane mwanya sortego wakaka msafara kabjaju warafanya mwanano huu yija mwanano wa bili ri address wa message yanzi hondo mashallah msujue kaila fikra yake mwanya Badru aeche she message ka clair en tant que secrétaire akaudemande wafanyishie assemblée générale extraordinaire rijeri hadisi ikawa ye pouvoir hiyo wayoche yo ya heye president wa association uko jua akonvoke ya assemblée générale harimwa wakati wekaonge lazima itsanganyie assemblée générale extraordinaire mzamondo harimwa statut ya hatu parce que banga bwandu wekao ngwarengao exemplaires za statut zile sur internet wehija wezifanisa na statut za association waninti mpaka nirumie ye statut ya association rajina shay statut ya hangunga mjoifanya hazila maslaha rionao harimwa ya association hatu donc almuradi rija wakati ula rifanya ze nongozi zonti pia ye statut iretablisseha ze hazi zinjianziani mwanyasi Badru alhamdulillah hakaujua yiplasia hahe hanywanyi shakitendwa ikaulazimu leo secrétaire général wa haja wakavumbua somi akana 5000 euro uonese zazi wazifanya harimwese kana 5000 euro hiyo uonese zenye shahidi ulonizo harimwese kana 5000 euro hiyo shakeja kaulazimu ulanse makalima ikaonga mjo confirme bani mabenu kana yesomo ya hema pesa ikaonga sinayo ya njia harimwa ye hazia uzininu kejatimizi kana 5000 euro arjo zamba si besoin kanga sina binar jo karando wa komori shakejatimizi kana 5000 euro hiyo yede nukto ya mwana nukto ya bili haureje imbabini complete zona kahamba wakati kao Badru harengeze decision zahe haroha sisi rijari muzulu harimaze dhamana zahe ye media shatile za husu ya association waja fikiria ukana ekoze nongo zatu zinu si uzifanya bwazima yao ngarjoka ujua ri communiquer sina yeje yabo c'est-à-dire ngabo udiro ufanya hazi parce que lazima ndo fanya hazi redire mrande konti bavuni holio kati harimo ila group weka uswadi siza yotika wona udiro huo shari wone sa ukaya tsena ukaya Badru haroha harimo media shaoliho ya association ngeyonshio lazimu ri rente profili hai hata wakati hamaleo ya jo utamania roho wakati hamaleo ikawa hatamani wae ya roho harimo association yabo lazima rangeze dhamana ye za hatu emana bena mna yende awreje harimo statut ya hatu parce que min turenga exemplaires zilo sur internet amreje harimo statut ya hatu ikao dora ifanya wasi ikao ngamjo fikiria mjo wonesa ukaye mwanyasi katujua harimo article 15 voilà harimo article 7 ikaonge vumbwa zenongo zao sur radiation bahi ngabo bahanu wonesa ukaya ye radiation ya mndu wa association ngejo prononcewa ekayaka ja tekeleza zile haki za hahe hau hikaya hatekeleza ni hatambaza information sensible ikaonga jo utia umwendo mui harimo ya association ikaonga mjo rapele wa Komori ni rapele mwanya Badruka izo des ajiri bana njawone sa ukanari radie Badru de maintenant rakar jazifanya shangma jone sokane abodo banu ra wasili ya ukaya ze information ikao Badru zozanrabo uzione sa harimo internet huwasili harimo ya article 7 ya statut ya hatu petise yuhukumu ekango juongo jojua ureje wende waisome wali wa secrétaire ya article hiyo epetise ya article 7 ngarambia ukaya la radiation se prononce par le conseil d'administration par non paiement de la cotisation yende hata yamba ukaya ne kayamru ha divulgue information zilo sensible harimo association
nana ehikaya mru hamenye mali za association hamadi zo hamenge Ortega ka hamenye mali za association ikawa lazima rimpoursuivre jena mnabo ikawa mraji nezi fanya ngarjo poursuivre shawe ngo bakisho harima yemo ya ukaya utoa information zero sensible harima association bonze sibahi zero zandamu Udova na kanzani onesea ya ukaya huwaswili harima ya article 7 petit c ya statut hatu manama Badruddin yabo hautimizi harima ya masuala yao inyoneswa kumoria ukaya manyasi kartujua wakasi wanadamu ekanga bonongozi rwa jina ya tsauza ya zisiri yake kazaba harimo direct ya jana sha izo sisiri juao karisina nongoridisha wa Komoro naranza urisani hata nongobe kanga zifanyishi hao zivire namna wekao wa Komoro wa Johanza na namna sisi ngaronao kana zijoka na picha jema hosoni mwatu chati namna ya ukaya ije irimenye hawi imenye wandu wekao ngwatendia unongo njema paske banu refanye namna yinu mkinishia wandu jina wekao ngwatendia yao zangoza humanitarian zinu wamenyehe wake kwa duniko aminifu yode mana boko ruoneza ngo hizo jana karija jibu jana au kaya karija joruhusu wafanyishihe jawabu arahare jakansira hadisi yode kihatu donc yabo ri hadisi ruonesa ukana mpango wa hatu ngarjo fanya leo ruoneswa Komoro ukaba Badru banrabu harimanongo zinji yekazingara za dhamana za hahe harimwe association udo yede nongo ya mado njumo shelezani Badru katujua zemaliwe ikao dozanjia namna heshi sabu shahazo ukaba 45,000 euro yonge confirme ukaye kazingara za dhamana za hahe rikahuja rifanye statut hatu rideclare rikari zanziha noir sur blanc ya ukaya Ortega et de vice président harimwe association leo hakauri convoquer à assemblée générale extraordinaire kwa kajakana eligibilité ifanye babanga bwana jula mka secrétaire ya kana droit ni lazima mdo jua ya statut hukumu association ranzi kajakana droit tukufu donc haifanya rimstehi harbi hajaha annuler reunion yo anongo weka monsieur de Juzamba imana ka annuler reunion donc reunion yo annuler baada hapo hataarifa ni reunion hata ronokana Badru kutikiasa kwa udori tarumu namna wanzao wakati wa hatu karje ifanya afanye declaration et c'est bien parce que il permet riwaswili vanu ruonesembavi izowekao wa Komoro wao jetimizar manukto ya mwisho ni wonesa ukaya harimaye message ya manyasi Badru aonesa ukaya watilwa gari harimaye conteneur ikao uru lahimu mshaurtega kwa mimi wami personnellement hana dazo telefonini ashasambia ukaya nsu jibu ya swala hiyo ngarjona na harma bunjiliyo haukaya bahabaja tartibu ya ukari mdudu nga registre mdu ya jazi balance donc avant tujibu ngarjona na harma reunion wakati ula rijeri hadisi za nongo hizo bobado sibati kanze reunion hiyo rifanye face à face chetika ya visio bahati njema karjaona na hafanya hizo donc sikanzana hizo kaligari hilo ni ambulance ikao rinikiwayo zikaubalia isimu ahera isi wa association yeshenu kutawe jonesano sababu wakaide ula na zepapier haka jana sulihun donc zenongozo zifanyishiha kauliza shale gari sur internet mdazatu athmaringe yavo do wakamwangalia sur internet aliparise sababu yakafanya zi démarche ya ushanji ze documentation tipia le gari lo libale simu yangu donc ntuona enamna le gari la mshaurtega najoka huja libalie ya isimu ya hangu ya ambulance ile libale isimu ya hangu hata ziwasuli Komoro ngabo zindu za tula homoni ho zitoza Ortega live humanitarian zinongozo zonrabo zindu za njia bala ishoshahula izo nguo izo magodoro izo deheni mbahinwe kaori rekolte mkauona riwasulisha hiyo mrege mfano wakati rakafanya zinongozo manya Ortega no andu wasaya wende wakaiho wasino he hata wa charge le camion hilo wende wafanya container eya no nabahanu mimi au ya na Badrundo yonge unesao kana kena ukirileo kuchu zingaraze dhamana zao batulifungihe yabo rudamba ukaya we secretary hata zenongo zimenyehe emanara wasu libanda ba ukaya ekanga mi absa Ortega urenga dhamana za hahe ekaba durenge absa urenga dhamana za hangu ngarifanya hazi kinyanya ngarifanya hazi hamsaidilano ikaya leo rija wakati wa udo fanyiliana menace harima interneti yo sisi ekipa Ortega live karna kubali namjo sasa maha yabo nionyesha ukia mwanyasi ambago joko ndio hashtaki msujongu joko hashtaki Ortega msujongu joko hashtaki ekipu ya hahe
donc sisi ngana nzuri honesi ukaya shetwendo washifanya ikabulazimu ikesido wa madora ushtaki shanga ruro tsiyo udunge umduo udohenda au kaya leo hospitali uje ambe Facebook au kana rirenge 45000 euro haworte garenge 45000 euro yabo ukazamanya honda bu public mai kabulazimu ya ushtaki shaulo ngarujuka kuti harima haki ngari ruro tsiyo udunge zenongo hizo ato wakati ujuo naye haki Mwenyezi Mungu ajuvone si haki banu iliyo hautahe mwanyanyo samaha hautaho wanyanyo samaha wakati ula rijeri hukumu swala manda hiyo donc ngamjoziaye makalima hangu yabo wakanga fikirizo lizumina kusudini uonese hauraji mbabi nonisokana wabwanrabo zinji madruha ruha harimwe media hende hai impact action hiyo ni association itongeza hareme pression ya utahari wonane na sira hakariti wakati wa bila uzijuondo itongeza haperde ila pouvoir ya harimwe association haukaya hikaya zenongo yafanya zino ngujuwe ya statut ya hatu simwambiani ya ukaya ya article 7 ya he association ya hatu petit c iwonesa ya ukaya zenongo baduri yafanya zino ikawa lazima ikele obanu siwonesa irradiation ya hahe shabotulo banu rili watukufu masikitifu mangu lonayo da izo ya ukaya rekofanya zenongo zino pia karjao na partage shwi na jana sinambe sirjo kari hundu 100,000 euro la mwari zikaza bahana ze partage zafanyi mwaharimaye video ya jana karja shida raziona zafanyishiha wakati rakufanya ze activities zinu shama sikitifu wanyanyasi kango na zakili meswana telefoni wa hawo marahano ezahangu wafanya ngoja zila nizungu jo msamihini kamzifanya hamomui ekamzifanya habo ke internet ngeso lityo wandu wadofanya ngo amanda zila amjusa na mdofikiri mbavi hizo manzi hao banyima journalisti manyinya namna ujomtse mwanyanyi journalisti mjueze information zonu ngem partage shamtsa uze namna ila mzifanye nafikiri silengo wakati pia wakawa nama kwatina zinji za honjeza sha ngamjua niko tukufuo mwanama adinan banga wena batrilo feblo helini wanao hunu utekeleze mbabe makalima hao wakati ula swabahu jiwone sembabi nondo zinongoza ku container ne legari ngeke mzaza Athmari na Ahmed Jayengo wana kalima wajiwa lonesi wala mayanyasi adinani haroha fikiri wale batteria essaye de charger pia tie micro adinani ikago jorongo yani tie micro utie wejeze kamera babu tunikale kalima rahe jaka 0% batteria yao utekeleze fikra ulonio babu sasitimize makalima yangu. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sino nikasoba wasilatu wakati boyato na kaka jarongo wangu jorongo après soba s'il vous plaît. Assalamu alaykum tengo jitukufu mdungawe Ortega Live. Rijaba anuha maskitifu diarga abantu kaya etsinyangu ukamaya damu ya jitole hamvuna kaidi na bidia yukaya yasahilishe ubinadamu alafu zijezwa suli daraja helinu wenge yote furaha shau maskitifu sonti pia rirosha za fami sonti pia rosha nti hatu ngar aminio omalar lio hunu kartiwa bure shangar aminio ka omalar lio hunu ngasina fami warilindao riroha orwara jeivanu nana waloko mori wajusawezi toa wareshele ukabalanga sina wandu walohula warilindao wenge rijitole hasonti pia hamusnadi ukaya zanozinu rizisahilishe baada riparsa mwana mkomori yokayangu shindo harongoa wa komori wa mwishilia ili riwasule masiwa tsasi leorka ujaru wa Sullivan uvanda wa Sullivan inuti roho ya peu ya kaikarumishiha Ortega Abdul Hassan shainu roho ya peu ya kaikarumishiha wa komori ukaba kabati association ngam amini ukakabati association wajoniko aminifu heze evro zifanyao zilo matsoni yoka wanadamu ngwaonao zenongori zifanyao chasin sana masihu yoka zanozi kaujazwa suli daraja helinu halillahi ya umaskitifu ya hatu siwa komori siwando yakaya ngasina zembio zila ngarizenda uranguva la hatavanu ngasina usikitifu nsina unozi njizo zenjeza ikatsi ndeza habari za naishia za helegari za vumbulo hao umbavronzi njovu zaba karti vanu hokari onauze commentaire zilio karti vanu yokari defende Ortega Abdul Hassan no ika Ortega ngasivansi nae haravaze mali za he association inu
hawallahi sindu wanadamu rujuja vanu rizambe ikaharaba shakarti wakati yokaya rimwambie ni yokaya Ortega haraba nonga sina hazilo anshantie ngamonao karja paro bloke yokaya leo renge domo enda nzwani le domo hilo li blokeha hokaya kabati mapesa karja paro ambo kalibloke hokaka kabati mafura karja paro ambo alibloke hokaka kabati no itoka yonti shanga monao li blokeha handongo yokaya he kapasiter lonio samahani ngari nao kaya wendo toaza malizinu renge domo lilona emezuri yokali pwele domo lila le belila avo ngeju kirio kaya hezila nori za visage okari waswili avo jokir kertishindera waswili evenge yotse haramu ika mi mongono ko reba shego shambushilo komori sheyotse haramu ka association wa demande daula wasahilishe association wafanya rongo hamada zila lebelali pula ili risahilishe na zano wazahabu evenge mimi swabaho ngamreje harmwe suje yatungana nje abantu nande suje hele gari suje hele gari ngasina mwananyasi yarikubalia yokaya nguri ni komoto wende wake nzwani usaidie radio nzwani yarinike gari like moroni isaidie zihazatu ngazija moroni ija wakati rakafanya rakafungia container ila emruhaka enjoignable jeheluka yondo binadamu juzi vanu mwaishe okaya zenongozi fanyi wabatina presida amino shahidi huo Ortega wakati rakanaza habari zenu Jawadi presida haka okipe risana rimparisa hata kadreka ushara mparisa hazamba Jawadi hazamba awondo ka karna ujari fungihe nabo inu hazirifanya ho binadamu honanya rabidirsa rido sailishana Ortega haparo wa Komori risaidia za nozila ilir de douane container lila o binadamu abore aminio ka banuza nozino sisa wa banusonti pia Jawadi kajaja renga kahari yoka irenge huzuni yoka hasha hao noka ilande ndongo ka isaidie ze mbwana zinu haja rikolabore ili rwasulneza nozino ibenge izo na kanza ni wasulindi imwananyasi kajashinda yarijibu emakatiala nzazatu atmari afanya mahadisi ya hena mwananyasi o hadisi ya ngarfanya ojeno avo ila fikira jokanje maukaila mwanyo kaila ilande radio shelande ya tsongaba arlona association yinu yomwe yokai joshidairi kurubije leo kale ngar haloshanza ukara ono Komori wa risaidia rifano shadi doma udur George Kimur keno na projet wa trokarje zifanye tanki association abunge bidio ndongo hizo rizitenzi yani rone kabdo shina fanye mbata taratibu riparse gari relite vale ukae zinurloni hizo sina container ya 40 pieds kartu amini kabdo shinda zinurloni hizo na ambulance jaze container abo container ngejenda vid afanye mahadisi yao yende ya Jean Charge ya unde taratibu hata ya parcelle garlila le garilo likaulihu la Marseille van evenge hata mpakanda yao sina ujwana mbe wo shahidi ukailo gari la kenda mrumsha wa Ortega ni mrulo komara ulo hunu Faransa bale carte grise sainu inde carte grise ya hele gari hilo inde carte grise ya he ambulance ngaminizo banu sazingizo banu zombile shele ngizo carte grise mbili banu on zinde ze papier za hele gari ze papier za container ila za nozila pia ngizo banu ngaminizo banu la famille nsuo nao o binadamu okale onti joka kubali nje banu rambenga riveho container uzini wono jeheli ukari rifanya apeli ya heni mrulo na gari yunga mzesheleo rifanya apeli heni mrulo na gari kanga jushira parse gari la raru rijeri teavo ilize kuzayo container ritirende tsoitsa disinina mwanama washi mjihari mfikiri wala yakaveha gari hula contrasui arishanjiza numero professeur alinga mfikiri wala arishanjiza numero ili hakana laguna ya jete harma container on evenge ndongo hamanda hizo teno rabidi jerzi teharma polemiki rizivehe banu ikaleo ngasina problem za hatu za kindani kejabidi rizibalia riziti harmaze jitahidi razifanya wewe vahubu mwana Mabadruddin ufanye jitahidi ulatoa wakati wa uranguda bala hatari waswili banu kejaka faswa yokale uje wambenoze heli nurekazo kweli rekazo ndabo sha uje usubuti uzambe banu wanadamu wa aminio walona zenongo za hauzo kama ju profite yabo wa amini wambezenozo kweli aloke zenozo zo mfanyishi ngamzambo banu ntsibanu okandefande Ortega ngamzambo oka ngono
mzee wangu ya joja ya rende nongo nsubutini heva nuna boka ufanya nongo ya jomba Ortega mwana marajulana harmaze mbona zinu ngamone hamwe hae ne jitahidi hae ne volonté hae yaliyoniyo harmaze no zinu ebenge Muhammadu wo si collaborer da minae rifanyeze hazinu rija badara haja le gari liwasili Komoro kwa zimane container hiyo abweza bakia wende ridedwane le gari liwasili Moroni sha yoti problem leo ramba rivahiza container ya uzini ngabo gari yoka likiabo ili redeje container ile tsende vidi likiabo zonozo ka joka ujazirengwa zitilo harma alwatu ani na albaladi na tijinda huvi likiaunu ziturne wanadamu wanuna mafia mimi timafia shelenga mzambu mimi timafia tijitole hamusnadi ili nsaidiensi yangu sina ukaradi niishie mru ya jamenye imaji yangu okaja abo Ortega tsende amenyewa shasisi deramenye wasionrukia ungarfanyoza nozinu ebenge heni mwanadamu ujoelewa zanoraza babanu gujojoelewe utujokanza elewe bizo shay hadisa hele gari yonde hadisi ya ajiri le gari watilwa gari yabo shaylo gari le ndola rumishihe association ya hatu Moroni jeli yoko rizamba ngabo mrianda hari kubaliamba urini komoto wende wake nzwani na ana gari joka ngazija efikirao huja ikaujeheli hiyo jeli yokan profitenda ngesho baishoni mwambieni rinundu fikira tena hunu Marseille yokale oho shindarbasawe association yinu rikena na kamioneti hunu yoshindar do fanya ze déplacement ya ze déménagement wajoka na mashughuli wanzo wa jirikami wafanyazi warenge ili tiema pesa harmu association ili association ibasauhe rishinderji miliki yokaya rike wanroka ridomunda projet uzifanya kwa tinokari ambao wa Komori na reded evenge amfikiritika mle ikaitoka titekeleza noka wanadamu kwaja ilelewa amini na mtahemwelewe hadisinu be hadisi heliyo yonde hele hadisi rio na hosi wasaya rilo Marseille nsujwa okaizo ndozo zikafanywa huno ushahidi minde coordinator hizo nongo hizo ushahidi tsuonga bile zema papia pia ngawa bana ono evenge sina ujwana mendabo na tuziona sina ujwana ambe kangabo zindu zasa o kaminde na bae container sendu shilo yabo shitosha shauzini dele gari hilo nizo tinoza bwenda yo hatarifanya communique ramba hene mrulo na gari na aje abraka uhisikeze ndo raka rikanizo kazina ujaze container ono avonso na anomali lo yabo kalonga juka ujaibaliwa zemvuza hanyu nyi wazaza hatu mwatwazanaliza hanyu ono itsoje itsoka wetso menye wajao no avamdengo shaba shinyoka ya nirinza beoka eka daraja helio ija ngasina haki yojuwa zekweli zehezano ngozinu sha eka daraja no helio ija wote Ortega tende amenyeha wonde Mkomori de amenyeha ukakavati Mkomori ujobala ndongoza heli na dazila mtumwa Mungu ye wazaza hatu wa mwishilie evengea vatikazapo kangizo zoka rejailana rojo rejailana wassalamu alaikum Adinani tujuzimia Adinani ndo nale kalima parce que ukahora tu akata lazima uongoe Adinani kango rishio répondez micro ou active voilà bismillah raibatri de Jasmine samani amjojwane njeze mbavyo kama wanadamu wa profito vanu nane mwananyesi toya alisaidi no ngio muhimu endelea Naam, tulobale murdungao armai si lerasini muriluguzi diskuruza wananya au kama chama cha Ortega Live shilio amawamido representa legali armai mswani hususan armai hati ya uzini abo nisifikiri haba harma ustarabu tuzuluma za demande waza tsoha za paruhana masija hawa uzini ainzia na zibarnama jiz concerne we hazi humanitaire Ortega ifanya warma ya masuliano amse professionnellement ni ntona fikra
c'est-à-dire na kakaramal zehazi watu wa demanda we bilan au sio na mnarto fanya bilan na wasira rahazin be harma watu mvahunu ka wastongo bayo diha au fanyulwa transferi au fanyulwa n'importe quoi ama wakomori walo maudunge page babona babo kawazono na kakula etapa ramalza si tujua be mwana ya Ortega wen kan manafasi waswangi has bilan c'est les mini bilan rizangulite rizereme babo ulaana na monta yot kartushi na wasi hunu rai rendani be tsengedel ka rajwa ba montagne manyato ay rongoa ini monta yala hafi mana har mas collecti wasir siji parama masiwa hunu bento ngortoma kinisha wa komurilio mawo amini akomurilio mawana generosité ya usaidi ya watu alontini reswama kinisha ama kavasi balbal kavasi ntungitsuku yonsi ilona halatu harma mva wa hunu uzini hulawana nazi mali zulumale mustangao hulawana nazi mana wantelewa ma harma ntungu nini sawa na inirongo la information mana ushamba asiwengi watu waswatangazaji babo information isifikira mazitio mtu amozerenga nyengi hantungu ilo mantungu moja boka tamu donc kwa mi centraliser ka plantungu ilo mayo ya muhimu ami centraliser timveleshayo mananya Ortega Abdoassan c'est pas parce que kavasi membre association au be wami uelewa amba azmani nkemba tuna point focal arma association wami représentant légal wami rongwa akarta silomba ifanyulwa na monsieur le président na veleshayo les modalités za chama na zi statut na zopia pia je suis pas bien à fond si je dois fete be balbali ilio mawakomorwa yankuli ya hamanieri ya ukamba ya tuzwa masulia nonga wa komori do tozi pesa zao ini argent public ini ntongwelwa ili foi malziwa ibilan itashiwao itsoku amale wantu ili obade wa confier antilio egala taupara vani mamela sasi taparwa tumu ala taparo jwa ntongwelwa ba be ustara bangu sinema mafaturi au tongwelo maifanyishia lazima nirande mtu konti beti ukamba rendeni babo si regia toujours ni mie wananyako muri lo baose ya wananyawa marhaba wakuti na raison njema sana ni mitihani kwa sasa donc utaupara babo mfawa wa bilan hazine kaka koma tsona utilité wantu kamba warendeni wafanye bilan wasirilo marar na mikabala alo Marseille alo Lyon alo pia na ikaso wantu alo mawar na shama lazima wake na mtu bado mrande konti babo bilan marhaba ngatuzie mwenyasi como Adnan ngatso samaha bakuna communication kusina masuliano mema Adnan masuliano ngakupe hao rezo kaitinje mabise batterie yangu katsurishia malheureusement rike wakupi babi marhaba samahani bo mwenyasi allo tole micro président babo umandishi président tole micro umandishi en privé kakatina fikiria saishia marhaba ngarongo ya anteni maana kusina raison njema samahani boko alors madame Athimari manam shato gujo nikawinjwa maelezo kabla ukayari ndio sana mwangu sembawi parce que wakati usangu tie micro madame comme micro utie eso ya madame bakatulishia mbese madame Athimari tie micro ala la katulishia ndemandria katulishia mbese madame Athimari katulishia au oh my god katulishia bon vas-y allez-y. Assalamu alaikum tango jitukufu. Assalamu alaikum wakomori pia rambaba ramzaze ramhu ramtiti msalimun salamu ya hanyo tipia ni msalimuni letasila leo hautukufu haujamalifu
nohamba usikitifu ikawo do warijilia usiku wa jana masikitifu maziro ukaya karjaka uzilinda zije halinu zarongo ikawo ndo za haja usiku wa jana ukaya haruma unanya haruma uzaze haruma ubaba haruma ujomba haruma hele bialonsi pia ikaulazimu na association heli ya kantine zendogo ikaunga zifanyishi hao lazide heli zenongoza kaulazimu zende ukabo isa wanadamu wamenyahaze roho pia wanadamu wesawa unokaze maliza hao wajisakrifia wazinunia swadaka wazitoa yapo zeru zao zirudiza ndezinjia nkutu zinjia tashi abo mwanadamu hafanya nai ukaha dhulumu zafadhila za hatu ikaondora jitolea wandu ikawo wakautoa swadaka waini okaini swadaka waja wande waihundansi wa kiyama waja waambiwa mrongozi hamada ula usuko wa jana abo haina mndu hanjamba kutu haifubaneni utina imani sho wanzulona imani wajanja kutu hokawa renge ukaya indehelo binadamu ulio abasa ukaya haina mndu mwanadamu wando usoni umenyewa ili arejei dingoni naritende hule narutuangaleza fundi Jibrilu eza mhunda ritende hule naruoneza fundi Musa ezilio nezimundrawo ejitihadia hahe ajuha yajitolea yauni osilamu pia utabihao nevahanikao haremea noti wandu wanji ndasi wasi wa Komori orifanyoza rongo hizo wengeleo bardurdini kaulazimu wa mrongozi ula ike hata wanaanya wakanti vadima wamba hokaya evanu le ze malirazi murazinu ezini zendeje yemhanya mfanyaje yele fungikambo mwaisa madisa mwafanya yebanjiendi ni yebala mohindini ebibaki hindi avaya hwenda ende ya nosendongo hamadazila omodu wa Marseille Badruddin rikausi ha Marseille kajaja yamba hokaya yebanu mwenda Marseille yemfanya ndongo hindi yebu mahaja eza bakisha ndongo hindi yekontunori ile rikahifanya ile kahuja preboresa wandu wa blokeha nezondongo za kanza rifanye rijaramba hokaya na relance ritahesha hula ridonjiria ata ezenzia zijobula ya hi containeri rijabora lance wanadamu wakaunjilia zindu rijatena rudiramba hoka na relance pare yandisiwa beke pare yandisiwa tazenzia zijobula containeri ifungwa yabandu avanceha mwendo izo pia Badruddin kaja paroja akanti haruma conference halinu ra hadisi hata sha za juhudi za hahe alhamdulillah ngarushukuru yao madamba je sais pas oui arzushukuru yao haukaha kaendele jendo mgu ya mkusudia hafanye jitihadi mgu ya mjangilia bamdu kashindu liba mvuza mwanadamu sha mali yomrushindo iliba shaka bana mru yashinda liba mvuza mwanadamu sha bana renda tara wasulibano Bandi jaharmo situation zero hokar jari menyi happy awalandu warinkaze confiance aba sawa de courage happy ajana tipara mtu apeli shiwi aina mtu kutoni para atantina nazi responde ngabuna tuka wa responde manata masihu waka para mtofanya hambala mintu ishaza apeli zila bona kanza njue njazi ndwan minga mihazini mimi za hangu zitekelezao vanu botembo do pando wa ambulance do panda hele gari la tulo harumwe container kamino haki kifu wa hangu kama mimi njaparoto swadaka na para Badruddin na hamba ngamina swadaka tainu ntowirenge obana ko janjani jua Ortega tisha lancement ya tuone mafoto ya uzini woya tilwa tinjia tiwono timpara Ortega tika harumwa bis bo orte so no apeli sayunu nga mwanzo unabio banu yashio anambia mimi yashi banu fulani sirdi tumambio ka enike mndu joka nge maore ni mwambia ngempendo
mahala fulani maore yeye de akaula semsimwambia Ortega utilance hata mbendika utitoa mtu handa univumbua ala mtu handa uvumbembe unaitoa lijaka dabili tena tukafanya sasa tumwambia utinivumbue lijaza kadararu tukafanya samba utinivumbue sha yeye do ya jivolonte ya towaza na woza minja parompara Badruddin rijari jitolea hamnyezi Mungu shanja jitolea haukaya ila hauone sawa binadamu no tikajitolea hamnyezi Mungu no wanruka rajitolea hao osongefu walonu ya le gari la tuba harumaye e conteneur Olanda mi athimari sha malgré vos ajazinu nkonson ndongozi hamanda wonu bo Badruddin endata istighfara parce que mimi titabiha nafsa moya hangu osukwa jana onaishia apena ona direct atilo ila titabiha na miti déplacement hata tiwasuli Marseille wandu waniwono onasi ha Marseille le gari lila Olanda mine mwana hangu de anja harma internet ya kauta hale gari lila mwanangu ngel avru wojojo hamsa paraishata wondo nampara ya kaunjia harma internet ya angalia le gari lila jari rifari hana para sobahu ajisharhe na zongo zila leo kamemu bo Badruddin toka ulazimu utunde ujue ele gari lila lijana mnaje elifanyi haje ezil shajandu ngozi njiz jaja bahaja danganya imenye zilazema ikawa ndo razifanya sonti pia imenye no ya Ortega imenye za simu za hatu sonti pia haukabo sonti pia rimenyeha kabatu aminifutena ebenge mimi ngamumparoni haji kubwa wa Islam ngamumparoni haji kubwa wa Islam hakaya haina mwanadamu ya jutolea hurenda sema zila Mwenyezi Mungu de yamjangilia shati mwanadamu tide yampuse wala tide nafsa moya haya keja jipuse shawala Mwenyezi Mungu ritiranti ritimenye ezemaika ondo raz jutolea rizifanyo ha Mwenyezi Mungu Rinombe Mwenyezi Mungu maudu kwa kiyama rendera azunde faida hiyo sharisi zunde duniani ebenge yode mbarugo yangu nyangu tukanza ni mwambieni bo wakomori bo maisilamu wonti pi ekaondo rajimilia homrongozi uno zinu za hale garliru itijai minyi eze mazahatu bazila mimi athimari de nambia Ortega ukaya ngampare mwana yanja harma interneti yata hale garilo. Assalamu alaikum. Ahmed Jaye kangawe na kalima wakati tulazimuri shidie sheilera wakati rejea jimlisi mikro. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuizana nyasa warika ondo nyi mrudonga maye makalimano karsana ngozi nji zamba tsidokari rihimano ha kartu difai mru wala kartsuranga kote amru shanga ngori zambao aizengo kondizo strazia chance. Donc Badruddin jan badongo zinji kao si wahanjo meze mizi ziivu sha rele onayede kibinada manda mojwa chitonde jumba badongo kajai rono kana kairi ristamili rijelori releze masi yeleo kanaze ngoko ambazila kajadunga na hata nambanzia nsuka tsara manungo zinji pananya swatinde banu wamba nungo nji cha amtsingo tsana justice nungo nzima Badrude secretary general wa association mimi mamba okama da mkao tatui ka president mwana mkao zinongozo kazi na batambaba shazeni ya zahatu dukare seye rifanye zinamna doza staiki ni namna sira tazen ya rizifanye hamu donc urija leo Badru hambazila yoka mapesa ya rengo yaliwa ngafanyao jao ngabandoma mapesa nokaja staiki abotselo kana abambo se ijoke mide kina parce que minsi mambo jubiro no ska rekolte mapesa abonso kotsani nambio wa Komori ya ukahindi kotsana mbo wa Komori Badru hambo kana mapesa ya dutu ya dutu namkana mapesa ya njia ngavazineo entre le 40 à 50,000 euros nsukotsani nambio wa Komori kana how justify yoka duruka tumetrizi hata mbanongo tsoka onsi bademba hinduka ondio ye pesa yani kiwayo
en tant que secrétaire mi membre ngujo kana ska récolter ma panu pare amla se défi ya ba yoka yemi mi en tant que membre ba yakajua kamba rubaya na kola pare na ko récolter ma pesa yemi tsundurali ma pesa na récolter pi kana poroshina beshe sab parce que la poronuzi en tant que mana na bi kana bana me ubo shambani ndini au shambani abo chiso de funzo kajua abasko sana mbo kana hindi nongoza ma pesa zo badur ka ngurize account avo na mimi au mi hosiza hangana mi hino katna ma pesa kungo mahidi mitu amba hena mdani kema yoka para Ortega du côté umambi yembe ndoka ondanika Ortega mentionné ba rezo mi mentionné du côté hena mduka wani kama pesa one video inu ngujoto ahidi yoka iyo deza ko mitu mambi yokana para Ortega yanbe ndoka ndio ati arwa ha donc abole wa mabukana kabati wakati nzima leo zenongozi la kana maleo ngajuka mbo kizilicha nkudi kensido shule abantu tanura hata noshukura badru amadana na nyasi wa zambo yabo parce que badru zenongozi kazi finja kufanya kamfanya kama ndumtukuri chat kazi fanya hamzifanya hamu wala badru sijukaya sambele usizifanya babari jazira ejuku studio kasedi kamina amjofanya zala zenongozi nous avance ukenda mna ho binadamu ngabukwa bambi ngabukwa nje shamanda mu yatiani yangu ukada por decourage ngo zijira sabu donc abo nari kubaliane ndio mwa nje rensize leo nyasi kwa wa relève formations bano nsi hayu kajabak sasi after leo ni baksha internet na rivali na sasa parce que pendant le médias correspondent formations ngalaze kutoriza bangazi la samba chaque kabasa kairu toze mapesa ya goya hara hambaranga formation ko ani de kale wa kama noi alon ku banu ilats sidi salombo walandro amenye bzi mananya sazo wa balam mtole tomaya yahwana sindi ikao wajuka faida ya rongozi mjoka kwa mjaya parce que lena mkwanza mali ngamjozo na wajuka arma ya wasu no antile sha ena man kano pa jokuba ngo les ambitions significatives aboza nasikana décourager no courage les axes à tous wambe just no décourage parce que juja kan rendo njema singa toka naye baleo zenogozi nukasina mri habo sikanoka basina aboleo sindo shukandamba joasa amshukuru bruzo parce que ta kondo handuzi ekakufanya balangu ufanya ka ngufanya ha miyani amesamju mshuria kanga watu ngapinda jasedari wa patio shahifanya renga zakafanya tapafuka leo akwanza vitezela dunda fasi yake administrateur pesa l'actualité iyo mha dokusheo nakubakana mnasemanya mitimsimi kaja kabaji sonsi mitimmi zenongoza zamba med jaye to micro IP camera toye écouteur magela tsa on no optimisi toye écouteur s'il vous plaît magela tsa soif Jimli c'est optimisi marhaba abo so tilo kana wanansika ranguna na leo confiance ozini ofisi okanzwana resi zino katrazi situne bilan go zini yo bilan kafi eno katmiti donc yo hafili banga bula yo
njungo armo donc hanongo Ahmed Jaya fikiri lo ambavyo tukanza wambe shabaye makalima ngatoa waku ujokara de Ortega basobahu hakata kalima yarange dakika nzima 2 alafu ni jeni rejemba mitita madakanaru ni yele Zimbabwe Holland wadungu we partage wakati ule ujimlise umonana na musoba. Assalamu alaikum. Just ntokanza ni rendejo kaya ano masivano wakairiwa wanadamu dwa sana wadu ishili ya izo wanadamu ambo vanza wando vahano mrashindo hando tartibu harenge haeleza wandu weleo keko eleo sikati vano kardi henrongo si wasaya ono shaya ambo abo hibwa mapesa sirjar mbenuka kavajibu mapesa uka raha kavajafanya bila raona kaza malizi rumishihana ya uzurumishihando au ndo vanrelio gasina hazilo anshantia gazendao mashallah eka ya hunu Marseille hoka mitrambo kaminde na kautela kile ni bae container ngamba uka hazamba bala kama bakizindu besho hata babakizindu Marseille se izo kweli wabaki wana zindu Marseille shaizindu hizo zote tena natale ngatsongo huja wala zondo zona kanzani waswili si wabaki wana zindu Marseille shona zindu wabaki uzoti zindu zo kazi bidizi ke hindini okamjo subikina be wanaziri wa biro ono kazejo kazi viri vale mwone container ile heli ya peni izindu za saza za baki zo zikahuja apre badara sarabe container sharenge ngizo yabo size hansilo harma lokali hangu ilo yabo ulana atia yezitanda zila raziranga juzi lezefute urula ngizo yabo ibenge izonde zenona kamuhimu ni tevanu ngaro nao zwana damu wa baovanu hasonde zabar zoka ema pesa ile gari rizamba kale gari lala hii association Ortega Live on wende bala ili risahilishe zahao hula jelu kamono kavalar parofanya peli yukawaje wa Komori wa undabaki waje rirengeze malizinu ono hatarjodo timize hazi shawaje warenge wabale projet plani waje warenge wazaimba urongozi zimalizwa zirejeze hatarjodo timize zende nabo ntsona kayo problem ijo kanga rjoka ujavanu lizerarara na mkeradi tuma na mkeradi heli rijeleza vanu ze commentaire loni hizo karjaja vanu mimi amivanu singa sununga rfanya mbavu za hatu alhamdulillah shukuru yao ambao vanu komento ambao siwezi miti mwidzi okanjaranga mbendu ya mndu ala kuli hali kinyume ze mali za hatu ndizo reinvestise harmaze nozinu evenge karado dirje rengeze mali za waziza hatu joka ngwa simbu hao wenji ambao vanu amono ka wontu wandu kaongwa simbu shawando walo yimo walindao rihosoze nyungu riwasahilisha evenge ngwa profito ejaba mweribwanya na mkeradi minje dambendu ya mndu shele wala ntsiva no kan defende Ortega wala ntsiva no kan defende association ya hatu yose asununga simu hazinu shara nzor sahilishe ze family no wakazi wa hatu evenge hata mpakanda yabo ngamkazo yabo iketso katsinje yanaye ngamzitsasho samaha iketso kazi argumara janizo bana kazi jamwele yani shanga aminyoka ngabwanraji wa johelewa hata maudu mjona bila moneka zemalizi bwa kazi je bwa assalamu alaikum. Wa alaikum salam swaba maraba menji voilà tout ça Ortega parce que on pango et quand on galia harma les réseaux sociaux ngo déjà à peu près une heure de temps donc uri fanya namna ya hurengeza hula wanyanya sibo kaudu nda wongua werumia harma 3 minutes à peu près ni wane sembaba katula jorengel kalima parce que miongoni mwa masuala ya jao yemana Ortega tsorongwa hindi ngamadiso njibu hiyo anu karitsi vanu Ortega yafanye droit de réponse harma badru parce que zena ngoza fanyishi hizo ziritushe si sonti pia riliwa harima umo wa association bede mara kwa ikao poliho zotina ngo personnel abakare jomni kakalima muda mwinji yaonese maoni ya haya shangu jo jimlisa mpango ama deheli ubua bede jawabu ya swala hiyo yabo ni mkomori ulo yabo juste ya tsodola seze commentaire ça nous fait plaisir parce que abo ngamhashirisha we page ya hatu shabo kamtuonesa ze faida zezo kwa ndo mbao inukto ya vili ngawaonesa wakaka mtujibu hizo baduri ya hamba sijibu hizo baduri ya hamba so nesokana hizo rabo karijahura 45000 euro e mapesa wasuli 40000 shaka jawasuli ye 3000 jumwa kajawasuli 43000 baya jakaye 45000 shaho liho tukufanya nyasiwekao kwa ubanu riwafikiana ya ukaya karitukubali presio ya mkomori toka woyonti rijerike tsima rudora wana bagarifanya ubila na zaza tungizo nziani
hamade namna rafanya bila ya uzini ya ndondoni pardon, hamade namna rafanya bila ya shini na ruju fanye bila yini yonga mzijua ukakarti na wakatenge mzima ruju jiha bila sha amjodinde jeza mboka emanyasi hajiresha uditoni na yo problemu ya hahe au ka haruha harimaye media ende ha impact enongo hiyo ni association shaka jaili wa ukaya kaja kana haki ni mwene sia ukaya haritaha banti zoni samana zoni mwandoni ya ukaya haritaha rifanye monano ngono haritaha rifanye monano kadu ya handani simwambie uko monano ngo difficile mbabi parce que Ortega kati huni nge harima tourne yabo heni wakati ya journika ya avalia disponibility ya nga kufanya monano huu ija mara ya vili karjawa hirahunda ya akori ya Ortega wala manyasi hanzi ha message en faisant en sorte ya ukaya ngena plein droit ya répondre zenongozila ya ufanya zenongozila parce que timwesheleza no kana statut hatu msidorenga exemple za statut sur internet et statut hatu no sokana ya assemblée générale extraordinaire gejo convoquer nimi président yabeka lazima mwanama yantao kana henamna zenongozili wonena lona turamola janzaro nane tijo utabo président rifanya assemblée générale extraordinaire shafanya message ikao yode règlement ya hanziha ya convoquer des messages hiyo hau lettre shafanya message ikao haifanya engei assemblée générale normale jumkinishia shauka ya exceptionnel haji permettre afanye message wallahi la adhimu limkubali ya ukangarju fanya monano huu riwasili wa usiku wao monano na sina manyanyasi mzima ikawa ke jalazimu yafungeo monano akauka absa wala manyanyasi ambao evenge yabo holiwe mgonge absa karusufanywa monano mwambie ukana sisi wandu lazimu rikebano monano ofanyishe ngasibano onesoka karaundi arifanywa monano yabo maana subutambe ngojeze bakaizo ngobo kawo mkinishie kebe akaniparo telefonini hazirenge ekado anza partage kamna una control ehema kanimeka ndo nambao badruha anule umpango umonano hatu hasibabu mndu wekao kejalazimu yafunge ye barnamaji hatu shaka jamvumbu antumvumbu watukufu hautimizi ni mabeni ya ukaya aboti jibu upande wakana Ortega katsurongo wakana ujua rengi kalima jinji wakai nuti droit de réponse wando waili chazinongozi usuwe ekipia hatu nishwa mvumbu haku bien sûr harima ye réunion haitaha kejawahi ya confirme wa dati hafanya procedure ikaweka illegal rimkubalia hala mastahi hardi tena hajaha anule rimwonese no kana uo namna ya ubata rongo hiyo dia kaujiri yabo alafu hajaha fanya yeshua après baada ya ja anule reunion hiyo wasubuha reunion wajina afanya ye video ya jana ila donc yabo mimi tikaanza nirenge ushahidi wa Komoro ukakartu harazi nango ya zamba ezahele gari mwoneso azu hawadhi beshanga watu kiriwa elewa kali gari hilo kalijaka henda haisimu ya Ortega kalijaka ulirenga haisimu ya Ortega shalika ulirenga heza zahatu rikari fanya apeli hiyo wa Komori pia waishia malheureusement kabati mrajina ya manifeste rikauti ya gari hilo ili riwasudishe zanongo zahatu zende donc yabo karnoshida yeleze zaidi rahana yabo hao mruajue ya menongo bekao pour l'instant karna ujuari rizambe shajisira tukaza moneseni da hizo ya ukaya kartuzia heni commentaire kartuzia ze pression mnungu jofanya ze pression shasi karfanya hazi hizo ukaya ngamjuwao ya ukaya wakomori wenji wakazema shishie waishie ze record za rangesheha wa malani wekao za henda ni bila ya hazo yabo liwede tabia ya hatu ufanya transparence karna ujuari manipulewa ni badru rijebanu rifanya avance ya nungo bekao rakazeja wakati wa hazo ni wakati bila ijuhima narjo hifanya ni wakati za tujoka zofanya bila narjo hifanya shaya mkeradi mtikubali ukaya yabwezo badruya hamba zokweli haujo sisira hamba zokweli haukaya ngarimwambieni ukaya ukweli wa heza ngo de namna hiyo emanyanyasi yemma vuzingara dhamana hamandami wala waloya wazifanya wao warudi tena ngari wakaushia wao warando kana udo wapeo nuko mimi simone sana kaleo sina ujua njeni parise wanama wakaya wararua ni warenge decision avance hazi alafu mimi nkewa miti njeni ke control nabo kazi na ngozo ikajabili fanyishe pourtant kaya absa ekanga mina mbanongo yo bienjeza ni ameliore ile hazifanyisha au mjo yenjeza shedi namna ya hatu radisa hazi hata mpaka da basa nuko kabati hierarchie harma association hena mgudo jone se fikria hahe shangana nzo mabeno kana kabati
nongo ikao sisi ngarizi samizao mrajina ya tijue neso respeke manyasi ya repare ya jue nongo inamna wekaundo zilio hawe ambe ukana mnere listi ya hoa ndo ikao wajaneze mali limpermete mauda ya retablise bila zangozo kazi japa rojiro atukufu shahat sauze namna ila wenge kaya wajibu watu rijebanu rimoneseni heni ujori amini izuza hena na Mwenyezi Mungu wakawe de maksade ya hatu heni sujori amini abungu jojo bakisha neo maoni ya hahe ateni siku ya haki ijubuha. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wartinga ngo jojini sae makalima marhaba president marhaba menji wangalizo tukufu wa Ortega Live marhaba menji wanama kondo warajabanu jerone seza nogozino hautimiza na kusasa mabo wakati wenda mle manaza nogozi kazi nji amjojibu nogonzi manabyoka ya zirafanya mwali zifanya ritoa bila azini sabane problemu rakada emazina wanu nganzo tiwonehe olewa eshanjia esharumilo na haina mndu ya toa mbahinu ngeba olewa kunumwali saiwo le parashiwe hazi ihisa olewa noir sur blanc tayo sa president habansite parce que la mazina wanu watota yaonehe olewa ndatujo fanya capture haone mazina mbenu ndato gizo wanu noir sur blanc yunudia mwati na hazi ya tu ya Chine tumwambiani Carré de Marseille, Nice, kana mijimera rumine nabagata mapesa ruru 7200 euro richi ya an live worloho monogram ribeha wanazioni wa Komoro wafanya karatasi waribe shikari Paris ala mapesa yubila ngasia mwazi ya uzini kejahisa ewe mwanzo uje uriswali tanvu ufanyile bila sabari donc kuna rensi ba una hena mndogende telefone c'est simple bakshoda honi ukritike bakshoda honi udeye chakuna ushinda fanya jasoba waranzemru mshaho waja warumisa roba jina tsohole daratia kuna huja changa wene facilite ya udeya parce que ngawene telefone kana ushida rinjie yo tambu ya malezi alambile amwe video katsele wando gari nam mimi njakana gari langu nalitabala nengetika nilo tujutozifanya Allahu akbar engetika nilo wakaya plus kitajoda bure content sijotia. Donc leo kama nauri shangaza bandu ya hanyu mshangaza ukaya chaboto gari la Ortega humanitaire nana Paris nous avons encore l'idée d'acheter une voiture pour nos travaux la c'est idée où la gare Marseille et Zazat et abori pour moi donc et conteneur kababa kisha place batwa gari haina muda kuridunga afanye watu haishia du na mwishie haina muda na gari nzali hizo danzuani na JR saidie rimtinele gari no ya relivi ambabe conteneur enyinyi mwishia kamjeshia ni mafani watu wakuri dunga waishia namna hiyo rikari ndo hari prome haja ala dernière minute aritrahi ya place bakisha donc on a décidé he amri manam shwatu mzaza hatu atimari da tufikira ile gari rihulu le gari ritia harme conteneur pour les travaux d'Ortega Live humanitaire ainsi que média wanesha tsonga maisha kangabo kodo ndarangalilwa ngamjwa tabiao ndabullo na media e media inu e mana yeshiu mwisho zano gwaramba odabulona zombu donc kanaona kana ushangaziwa ikamnabukana mathalani banjia di euro renge 5 euro rumia renge euro micro ngarjo rumia na busi sikarjahiba kalmwambia oni donc namzie mtiji trompe badru ambokaya ngoma pesa ya rumilao yatuzijua kati mapesa ya rumilao watuzijua kusi amaze domana zaho elifungo makari to manga eukandaho zabaru watuja dahubini ame conteneur combien de fois à Marseille rafunge conteneur wenga wana mrushe bahi mimi sinamrushe ngawena hazi wewe sobo kasina hazi debrouiller fanya hazi donc ekakusi yawe hazi fanywa mrusa sama na wa atoa na utahewa na nyu hoeleze zafanyishia hazi yao ngawe harama administrativement ngawe comme ça chakutufanya hazi yao yondwana nyo waifanya sijawenenge Facebook FM d'ailleurs hambari bala gosanda zembale bahe bandi ya wandu warombi ndado applaudisse wandu wako da paro partage e magayari ya tia harama Facebook optimize hari e conteneur kida ketude douane wabanda vogari ilitola humanitaire quel bases izo position da rifanya barua ribesha ministre de la santé ngiyo yabo shahidi rifanya barua ribesha ministre de l'information Ahmed Bisse Jafar rifanya barua ribesha ministre de la jeunesse et sport rifanya barua ribesha ministre porte-parole du gouvernement Humedi Msaidie mawaziri wane wa WhatsApp rahai conteneur jaroha rwa informer warni katamaya ne vous inquiète pas ngarjo fanya zofanya
conteneur ndio nziani ngaro shelezi zao garjo fanya. Mimi personnellement, j'ai entré en contact avec le président de la République Azali Assoumani. J'ai échangé avec lui au téléphone. Et ils ont mbili ya husu ya conteneur ya husu ya uzini ya hazia uzini. Sina udana bizo Azali Assoumani anambia en tant que président hamastehi yangu naesha hanikamia hadi kwa yangu wajuu saidia. Ba conteneur we henda ze penalty songoremwa, ze penalty songoremwa. Si para wala mawaziri wandu jina, sababu banu jataka songolinda. Aba ngarinda uraonane na mrutuo kwa jana bia mndu. Ngarinda uraonane na mrutuo ngajoni kadi jawabu. Wede handani kedakiri wede kadwabidi Ahmed Ben Said Jafar, ministre de l'information, hajaka unikade jawabu. Rendo reonana na mndu ntaka mvumbo alunga ni mvumbo SG, secrétaire général du gouvernement, onde akaomba ukaya karna usaidia ritoe conteneur parce que kadakara zijua parce que baishwa makilirwa la msiri si ulivia donc kabati za msaada. Yonde maana raju anabokaya ngapsa msaada ritoe contenerila. Est-ce que yonge expliquer ukaya kabati mapesa adajua risaidie nonga sana mapesa yeye pare sharabokaya ihazila ngendeleo ngasa hudomo ku na rifanye msaada wa 5 jours ritahe msaada riulance 5 jours mavuna sana ya pare yani atashilia sana aina mbia to ambaye ko ona l'habitude de le faire ngeba emba yendwa ngalo ya zavero pugizo ya Voilà, et ben drunga meda ba Facebook FM ko fanyawazi. Et nous on parle en groupe Messenger et WhatsApp. Voilà, tayo haina mndu yatoma pesa Paris Marseille de midi au midi ngabwandu wakama tio pia fanya emba pesa ngao yao. Hata eyamu isonda yin uzuri wa dini mwanzano wangu fundi Musa Adam sa yo 1000 euro. Sana ujimlise borte gam jimliso abanga na bokaya kabati mbayo bitona urahafu aina mndu yatangarali kume nge harmalisti bana mo ordinateur. Mais pourquoi aujourd'hui exiger au cadre bila leo? Pourquoi? Il y a zingé de leo. Donc, kabati garde la hiba, kabati garde la wala ortega, il garde la hasia humanitaire, mais quand il s'agit de le faire, on va le faire à Marseille encore une fois. Vous voyez? Adjo fanya Marseille, adjo la gari la équipe, et adjo fanya hazi zinu wizo. Et quand il tombe, ça c'est le ordinateur ya hera dio, haibomba adjo hula boko kanabaraka. Voilà. Katika mle amju sasa maha imwambia yande mapesa ya uswe e container na mangatfa 5 jours zitimu confiance ija mapesa sana ya timu ngajovesha adinani tonzwani enda de donner container sije ndo makare sikali haraya banga bogarilo yabo litola hendini ngabona zindu silabo arrête ndudo kama mwanamme ndudo kaya mru kweli elewa ngomba da zinu zukafumba Facebook zohamba harama group ikautsa usiku zima kuda shida raonana usiku wabili kubali na ndevu kujaja ifoti ya elewa yeye ukanda kanabara donc karsumana karna hudea karna ukaza ifumbo cha sisi ngarijua malezi leo nayo boko sisi wezi sisi wandu nafanya hazi saidie wandu elewa le joto account dolari dunga ngarijua wandu kutoka ulala donc yede mapesa ya container ngajua da maudu mfumraro rade douane container e mapesa ya hazi uzini hazingendeleo ngayo banu kabati hata ralikume za puzao. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Ekati turongoa naye mtutasamaha kanga mruna mkosa mtawasamaha sha tika ukusudi ne de haraka mbabi ilinti minya wakati hata wakati wasa tena biidhnillah alkarim jusqu'à preuve de contraire ngena secrétaire général ende ujua ka ngubakisho à distance au ujua ajara gezo manazahi shaka na ujua ya zirenti ke kazi fanyiwa president afanya 2 semaines kadaka umwana basi cha zazumbo abo kadaka joignable kana problème yahe no e bureau yo tipi ya ikubali na kana bon na lancer opération relance haja e hababi silekina hadungo opération sainu. Je vous remercie. Arjo hamba Mwenyezi Mungu izora vitsavano zonse pia kezi verindo shabanu wa Komori wanuandu muhimu hakuyu andu wekaongo waridungao kana dani waritukuza ezabili wo ujorini kafikira bahi hautimizi ngeli behedua mamanyasa onestabanu kaya yeyo to bienrino kana intel som pareil ukenio bortega liquide baskitu karjaira onesai point hiyo okasinda zila nongo wekao si ujou zamba huru jwari zigare yoti aibu shasi ujua tena ziratrape kaya wandu kwa jahona fursa wazionesa ruonesa ukayari fanya démarche ya bwe continue kadozinji kabja shida ra parisa rendez-vous he confinement ila la poste do arikubali ya rendez-vous rahenda ra kubua ye continue ikao mimi njaka nzaribwe la poste
hau kaya rikau hanza ribwe konti harimwa bank prive bo iparani wakana la posto avaza ngozi basa hamba bi kenuka na tabu rebua hiyo msiba hiyo ndio rashida ramu na randevu rakadarira boye ye konti na hiya mjonesa mengoni mwema sikitifu manyasi baduru kaje shida kaya ribalia ze papier zahe kwa harinikazo wakati rakofanya declaration de rabue compte wala conseiller raenda ramone darambia ukana woi kana ujoya njie parce que kati vanu physiquement par contre ngam jua mje mfanyilie derogation ekaza ngo sazi zifanyishia baini monese ni ya ukaya oli honde la liste ya hema membro eligible harimoye bureau mamambro walio harimoye bureau rayone se mwana mshaola harambia ukanga ndumshwa zisimrubanu ndo yabalie ismu ya he carte soit président soit vice-président soit secrétaire soit trésorier mimi holihonda ila indisponibility yangu ko yo ujiri wakati mwingi sambia mzade wokaya ya ismu ngebalia Mohamed Abdul Hassan yabo wakati harimo association ji yabo wakati harimo bureau ji ndo kangu jo joindre hata balie carte bancaire ya association ismu ya hai donc yo namna rakanzarone saukaya ala kuli hali risana rifanye zinongoe namna lazimu kadjaba sikara na maboto shari sana rifanye namna zinongoe namna lazimu ya prema voto ya kibinadamu zinjema hizo ndizo Mwenyezi Mungu aliswali zifanye arujomba Mwenyezi Mungu ukaya Mwenyezi Mungu ruonese ye hakiwa malaniliwo ngajeli tena rimundo jitahidi ya hidunga nibanu wekao ngabobatu ili uronese yo Mwenyezi Mungu rinike courage ya udohi tawa ngo hamada zinu Mwenyezi Mungu yanike mwanyanyasi fikra na mwono mwema ya tiridi hadi jimara ya vili au kama deli nazionesa harimwai article 7 petit c tunangazifanya zinu ikabla lazimu ikerenge decision shabo yake tuzia ukana leo wakaje na ya kufanya zinongoza hizo mani paranta njarenga mnangeza barinde shake tuzio kana leo badala sarajibu karna ujari hadi silesene mwanyanyasi ekangena namna ya ufanya maslaha fabiha wa ni'ma ekangena namna ya ukaya na chokotinye ze message za Facebook kwa kama sitabu shanga fikiro kana ejabwela tusali jaleo subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin assalamu alaykum shukran marhaba minji mwenye adina namlale hao naona gavjuna na wakati wa sai inshallah jamaa pia salam wa assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh na utasama baraka wale